Sigamos con la integridad de datos y vamos a ver para valores predeterminados. Hemos visto que para mantener la integridad declarativa se emplean restricciones, reglas, que hemos estudiado en secciones anteriores, y valores predeterminados. Veamos ahora los valores predeterminados. Los valores predeterminados se asocian con una o varios campos o tipos de datos definidos por el usuario. Se definen una sola vez y se pueden usar muchas veces, así como las reglas. Si no se coloca un valor cuando se ingresan datos, el valor predeterminado especifica el valor del campo al que está asociado. La sintaxis para crear un valor predeterminado es create default, el nombre del valor predeterminado, y as y el valor predeterminado que se va a cargar. Valor predeterminado no puede hacer referencia a campos de una tabla u otros objetos y debe ser compatible con el tipo de datos y la longitud del campo al cual se asocia. Si esto no sucede, SQL Server no lo informa al crear el valor predeterminado ni al asociarlo, pero al ejecutar una instrucción insert muestra un mensaje de error. En el siguiente ejemplo creamos un valor predeterminado llamado BP, datos desconocidos, con el valor desconocido. Luego de crear un valor predeterminado debemos asociarlo a un campo o a un tipo de dato definido por el usuario, ejecutando el procedimiento almacenado sp bin default. Así, muy similar como enlazamos las reglas. Except sp bin default, el nombre, coma y entre comillas el nombre de la tabla, punto y el campo que se asocia a este valor predeterminado. La siguiente sentencia asocia el valor predeterminado creado anteriormente como en el campo domicilio de la tabla de empleados y le asocia el BP dato desconocido, este valor por defecto creado previamente. Podemos asociar un valor predeterminado a varios campos. Asociamos el valor predeterminado BP dato desconocido al campo barrio de la tabla empleados mediante el procedimiento almacenado sp bin default. La función que cumple un valor predeterminado es básicamente la misma que una restricción default. Las siguientes características explican algunas semejanzas y diferencias entre ellas. Un campo solamente puede tener definida una restricción default. Y vamos a un campo solamente puede tener un valor predeterminado asociado a él. En eso coinciden. Una restricción default se almacena en la tabla. Cuando ésta se elimina, las restricciones también. Los valores predeterminados son objetos diferentes, igual que las reglas, independientes de la tabla. Si eliminamos una tabla, la asociación desaparece, pero los valores predeterminados siguen existiendo en la base de datos. Una restricción default se establece para un solo campo. Un valor predeterminado puede asociarse a distintos campos y vamos a ver que inclusive podemos asociar con distintos campos de diferentes tablas cuando empecemos a trabajar con varias tablas. Una restricción default no puede establecer sobre un campo identity tampoco un valor predeterminado. No se puede asociar un valor predeterminado a un campo que tiene una restricción default. Un campo con un valor predeterminado asociado puede tener reglas asociadas a él y restricciones check. Si hay conflicto entre ellas, SQL Server no lo informa al crearlas y o asociarlas, pero al intentar ingresar un valor que alguna de ellas no permite, aparece un mensaje de error. La sentencia create default no puede combinarse con otras sentencias en un mismo lote. Vamos a ver, por eso vamos a utilizar el comando go. Se asocia a un campo que ya tiene asociado un valor predeterminado, otro valor predeterminado, la nueva asociación reemplaza la anterior, igual que con las reglas. Veamos otros ejemplos. Creemos un valor predeterminado que inserta el valor 0 en un campo de tipo numérico. Create default BP-bajo. Acuérdense que los valores predeterminados, el convertir siempre llamarlos BP-bajo y el nombre que queramos. En el siguiente creamos un valor predeterminado que inserte ceros en el campo válido para un número de teléfono. Create default BP-teléfono as, entre comillas, digamos el esquema para el teléfono. Con SP help constraint podemos ver los valores predeterminados asociados a los campos de una tabla. Con SP help podemos ver todos los objetos de la base de datos activa, incluyendo los valores predeterminados. En tal caso, la columna object type aparece el default. Y vamos a ver con un ejemplo los valores, crear distintos valores predeterminados y asociarlos con campos de una tabla. Vamos a nuestra base de datos BD1 y vamos a copiar nuestro bloque. Primero vamos a ejecutar
fíjense acá, lo primero que hacemos, si existe la tabla de empleados, con drop table eliminamos. Si existe el valor predeterminado BP-0, pasa mediante el comando drop default a eliminar ese valor predeterminado. Lo mismo con los otros valores predeterminados que procedemos a crearlos posteriormente. Vamos a ejecutar hasta acá y ahí tenemos creada la tabla de empleados y eventualmente la borramos primero y borramos todos los valores predeterminados que creamos si ya ejecutamos este lote de comandos anteriormente. Si insertamos en la tabla de empleados que no hay ninguna restricción, se van a cargar los valores por defecto. Como vemos, como ninguno tiene not null, se insertó null en los 5 campos de la tabla. Si creamos el valor predeterminado con el valor desconocido y luego lo asociamos mediante SP-bin-default al valor, digamos, al valor predeterminado dato desconocido, al campo domicilio de tabla de empleados, vamos a ver, ahí ya tenemos la asociación. También vamos a asociar el mismo, fíjense, podemos asociar el mismo valor predeterminado creado, pero ahora el campo barrio. Ejecutamos un insert en la tabla de empleados y seguidamente la mostramos a la tabla de empleados. Vamos a ver que la segunda fila insertada se han insertado en los campos domicilio y barrio los textos desconocidos. ¿Por qué? Porque los dos campos, domicilio y barrio, le hemos asociado el valor predeterminado BP-dato desconocido. Vamos a crear un segundo valor por defecto para que cargue 0 y lo vamos a enlazar con el campo sueldo con SP-bin-default. Vamos a insertar una nueva fila en la tabla de empleados y vamos a mostrar la tabla. Y como vemos, la tercera fila ha cargado 0 en el campo sueldo, además de barrio y domicilio con los textos desconocidos. Creamos ahora otro valor por defecto llamado BP-100 que cargue un 100. Lo asociamos ahora al campo sueldo. Al asociarlo al campo sueldo, recuerde que si asociamos un campo que ya tiene asociado un valor predeterminado, otro valor predeterminado, la nueva asociación reemplaza a la anterior. Acá estamos reemplazando a la asociación BP0 por BP100. Si ahora insertamos una nueva fila con valores por defecto sin indicar ninguno e imprimimos la última fila insertada, como vemos ahora tiene 100. Ya no inserta 0 porque puede tener un solo valor por defecto asociado a un campo de una tabla. Si llamamos a SP-help-constraint, vamos a ver los 3 restricciones default que hemos definido para los 3 campos de la tabla. Mediante exit SP-help podemos ver acá los valores, o más fácil, digamos, si queremos acá, podemos verlos en Programmatic, en la carpetita Default, los valores por defecto. Podemos refrescar y vemos los 4 objetos creados de valores por defecto en nuestra aplicación. Creemos uno nuevo para el teléfono. Cuando lo creamos, si actualizamos acá, ya tenemos el de VP-teléfono que acabamos de crear. Lo asociamos con el campo teléfono, insertamos una fila, mostramos nuevamente la tabla y vemos que ahora ya no carga default, sino el valor por defecto que hemos creado y hemos asociado el campo teléfono a la tabla de empleados. Y mediante help-constraint, ahí vemos los 4 valores por defecto asociados a los distintos campos: sueldo, domicilio, barrio, teléfono. Y hemos visto que los valores por defecto se pueden asociar a varios campos de la misma tabla. Y después veremos que esos valores por defecto pueden asociarse a distintos campos de distintas tablas. Los valores por defecto, al igual que las reglas, están, como vemos, son objetos que están fuera de la tabla. Si yo elimino la tabla, no se eliminan los valores por defecto. Bueno, esto hemos visto el concepto de los valores por defectos. Gracias.